Tangsalo Rajakhor Ogleio hayung ha bwsarokni sa balaikha GMP. Tangsalo Rajakhor Ogleini Pradesh chumni amchaio laharni babainwnwi bwkhak bachaui hayung ha bwsarokni sano palaikha GMP, TYF tei TSU ni ojamarok. Manjakha GMP ni hasteni tangphang Radhachandra Debbarma tei achukphang Jitendra Chaudhary no khobwi TYF tei TSU ni haste ojamarok. Tangsalo hayung ha bwsarokni sal gosimung manmani sal. Bisi brumno o salno hayung gwnangwino yachak khlaio hayungni hani bwsarok. Taklaibo bisi brumni haikhe hasteo dal bidal mothani saktharmung bai khlaijakha hayung ha bwsarokni sal. O salo Rajakhor Oglio hayung ha bwsarokni sal palaikha GMP. Tangsalo Rajakhor Oglini Paradise chumini amchaio laharni babainwnwi bwkhak bachaui hayung ha bwsarokni salno palaikha GMP, TYF tei TSU ni ojamarok. Manjakha GMP ni hasteni tangphang Radhacharan Debbarma tei achukphang Jitendra Chaudhary no khobwi TYF tei TSU ni haste ojamarok. Pandao kok sana thangwi GMP ni haste achukphang Jitendra Chaudhary sakha, 1995 bisini 9th August salmario hayung gwnangwi gosimung manmani hayung ha bwsarokni sal. Phiyaba hakotoro Narendra Modi phaimani yagulo hani bwsarok manliya rwngsrwngmung rangthong manmungni sep hwnwi. আমি প্রথমে আপনাদের সকলকে গণমুক্তি পরিষদ, tribal youth federation, tribal students union এবং ত্রিপুরা রাজ্যের 12 লক্ষ আদিবাসী অংশের মানুষের তরফ থেকে এবং যারা ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত পশ্চাৎপদ অংশের মানুষের সার্বিক বিকাশে গণতান্ত্রিকভাবে, সামাজিকভাবে সহযোগিতা করেন, সকলকে শুভেচ্ছা অভিনন্দন জানাচ্ছি। আজকে 9ই আগস্ট সারা পৃথিবীব্যাপী ইউনেস্কোর ঘোষণা অনুসারে আদিবাসী দিবস হিসেবে উদযাপিত হচ্ছে। 1994 ইংরাজিতে ইউনাইটেড নেশন তার এক রেজুলেশনের মাধ্যমে এই পৃথিবীর 90টা দেশে প্রায় 50 কোটি আদিবাসী অংশের মানুষ, যারা ইন্ডিজিনাস পিপল, আদিবাসী, শিডিউল ট্রাইব, জনজাতি বা বিভিন্ন নামে যারা আখ্যায়িত, সারা পৃথিবীর 7000 সংস্কৃতি, ভাষা এই 50 কোটি মানুষের দখলে, তাদের সমৃদ্ধ ঐতিহ্য এবং তাদের যে চিরাচরিত জ্ঞান বুদ্ধি, এগুলো যাতে সুরক্ষিত হয় এবং তাদের যে ন্যায্য অধিকার পৃথিবীর বিভিন্ন দেশে যাতে সেখানকার নির্বাচিত সরকারগুলো তারা এগুলো স্বীকার করেন, তাদের সুরক্ষার জন্য সেরকম ব্যবস্থা গ্রহণ করেন, সেই জন্য 1995 সাল থেকে এই দিবসটিকে আন্তর্জাতিক আদিবাসী দিবস বা বিশ্ব আদিবাসী দিবসে উদযাপিত হয়ে আসছে। Rajakhor Oglini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.